Fel rhan o Ŵyl Haf Dysgwyr Dwyfor 2020, roedd na gystadleuaeth ysgrifennu cerdd i Godi Calon. Ifor ap Glyn oedd y beirniad, a dyma be oedd bynno fo i ddeud am bob un o'r cystadleuwyr. Roedd na 9 o bobl yn y gystadleuaeth i gyd. Y deryn du, ec, cadnant, carreg, gobaith, iestyn, jaco, pysgod hunan ynysu, a'r bardd hapus. Dyma be oedd gan Ifor i ddeud am eich gwaith. Wel, cerdd i Godi Calon oedd y testun, ac mi gafwyd 9 o gynigion. A mae'n braf gen i ddeud fod safon y Gymraeg yn reit dda gyn bob. Wel, i ddeud gair neu 2 am bob un o'r ymgeiswyr, 3 o limrica gathon ni gan y bardd hapus, limrica digon smala am Martin Croydon, ond yn anffodus ddim yn dilyn patrwm arferol mesur y limric. Y bardd nesa, carreg, pennill, eto digon smala, gyn carreg am y penbwl oedd yn gallu siarad. Os dyn ni symud ymlaen wedyn at gobaith, roedd gobaith yn gofyn cwestiwn digon athronyddol, sef, neu'n dweud, wneud gosodiad digon athronyddol, mae gen i gath, neu air gath sy'n berchen arna fi. Trafodwch. Jaco wedyn, yn gwneud defnydd effeithiol o ailadrodd wrth ailadrodd y lein mi nes I wenu, dwi'n gwenu. Ond digon dymunol ond heb gydio yno fi oedd y gerdd yma. Cadnant wedyn yn cymharu dod allan o'r cyfnod clo, yn cymharu hynny hefo gloyn byw yn dod allan o'r chwiler oedd yn ddelwedd hyfryd iawn, ond angen falle crynhoi mwy ar weddill y gerdd o gwmpas y ddelwedd ganolog honno. Iestyn wedyn, wyt ti'n cofio siop tan grisia? Dechrau'n addawol iawn yn llwyddo I ailgreu naws siop hen ffasiwn a wneud hynny yn effeithiol iawn, ond colli ffordd ychydig wedyn o'n i'n teimlo. Pwy sgynnon ni nesa? Pysgod hunan ynysu. Petai yna wobr am yr ddigenw mwyaf dyfeisgar, dwi'n siŵr bod y pysgod hunan ynysu yn agos iawn at y brig. Ffrwd ymwybyddiaeth sydd gan pysgod hunan ynysu yn ei gerdd o, neu yn ei cherdd hi. Mae'r awdur yma yn gallu llunio monolog mewn ffordd. Monolog digon digyswllt yn cyfleu am hwnni sut mae bywyd yn dechrau torri lawr mewn I ddarna bach ar wahân. Ond mae'r diwedd, o bosib fel bywyd dan glo, yn mynd ychydig yn fflat. Mae'r gerdd nesaf, doedd na ddim ffigenw arno fo. Oedd y bardd yma heb gynnig ffigenw, ond roedd cerdd eitha cryno oedd yn hefo ambell linell drawiadol. Ond yn ni'n teimlo fe heb gweit wedi crisialu be oedd gyda fo, neu gyda hi I ddeud, ond yn agos iawn at y brig, felly dal ati. Ond mae yna un gerdd ar ôl, cerdd ec. Cerdd syml, falle ddim y gerdd fwyaf uchelgeisiol yn y gystadleuaeth, ond mae ec wedi llwyddo I ddeud yn digon syml, hefo digon o ffresni I gadw diddordeb y sawl sy'n gwrando ar y gerdd. Enghraifft, tasgu yn y pwll, plu, glyb, du, ac yn y blaen. Beth bynnag, lle bod fi'n sboilio fo, mi gewch chi glwed y gerdd yn y man. Dwi'n falch iawn o ddeud mae ec neu ec sydd yn hawlio'r wobr. Llongyfarchiadau.
Bore yma, mae'r byd yn rhyfedd, ond mae'r aderyn du yn hapus. Bwyta gellygan, tasgu yn y pwll, ysgwyd ei blu du gwlyb, canu am ddim reswm, dim ond am lawenydd o fod yma y bore yma. Byddwch fel aderyn du a chanu y bore yma.